Ada film baru sih John Jenner. Emang sama bae yang main? Oh, itu ya yang mainnya orang baru-baru aja. Gue milu. Woi, pada kemana? Gue nunggu. Tungguin gue dandan dulu. Ya, lah dia mah. Ya, yang main. Iyalah, yuk, ayo tonton. Buruan. Ayo. Gue ditinggalin. Mondar mandir sambil bawa ketek. Ya aku. Wah. Lima. Sama. Wah, orang bener ini mah nih. Ete, kan nih, dan selipin mepong. Kagak. Cuma Juragan bukan jadi contoh yang baik, malah main kartu ngajakin warganya bagaimana sih? Stop. Mengapa lo? Udah datang ngomong aja lo. Ya jadi contoh yang baik itu juragan, masa ngajakin main warga begini nih? Kalau gue mau orang banyak duit, wajar aja gue ngajak-ngajak orang susah main. Juragan. Aduh, gimana ya? Ini si RT kemana ya? Nunggu udah mau sejam, 2 jam nih. Kalau saya nyamper ke rumahnya, bininya galak banget, ngomel-ngomel. Si RT janji melulu, nggak pernah tepatin. Utang udah bertahun-tahun, ini si RT udah nggak percaya dah sama si RT. Tapi mereka-mereka ini kan duitnya juga. Ngomong segala si mereka, teh, lu mah nggak usah ngurusin gua, urusin aja masyarakat yang lain. Ngapain kalau mesti gua yang diurusin sama lu? Udahlah kalau sudah begitu lah, bodo amat lah. Ya, Masih. Lang lawan kita. Waduh, Kan, lanjutkan. Lu hebat banget dah. Ayo dibilangin orang arif ngomong macam-macam kayaknya. Tadi hargain pisan gua sebagai RT. Bulina. Teh, udah nggak bisa dipegang janji kamu. Kamu kebanyakan bohong, kebanyakan basa-basi. Udah deh, Teh, dah. Saya kalau nyamperin ke rumah kamu, istri kamu galak banget, udah kelebih-lebih macan. Kemarin kan saya udah mau bayar. Itu ade minta duit, dia katanya mau nyekolahin anaknya ke SMA. Udah sekarang bayar dah, Teh. Mau berapa kek kasih dah, Teh. Saya juga lagi butuh duit. Bertahun-tahun ngutang, udah bayar-bayar. Bukan nggak mau bayar, saya duit mah ada. Cuman kita kan udah janji sama orang nih. Ini kalau mau 50.000 mau orang. Kamu kebangetan deh, ngutang 10 juta masa mau bayar 50.000. Ongkos saya balik aja juga nggak cukup. Yang penting kan saya punya itikat baik, saya mau bayar. Jadi sih kalau ibu mau, ya nggak mau udah saya mau kantongin lagi, saya mau pergi nih. Ya udah Bu Dina, saya kan yang penting semuanya itikat baik. Ibu kan juga orangnya baik lagi, cantik lagi. Udah terima aja 50.000 atau nanti aja lah, saya janji lagi 2 minggu lah, gimana? Ya RT, kamu nggak suka begitu deh. Kalau janji 2 minggu lagi saya datang ya. Jangan suka bohong, basa-basi melulu kamu. Ya? Iya. Buat kamu yang cantik apa sih yang kagak pokoknya. Ya. Pokoknya aku tunggu dah, Teh. 2 minggu lagi ya. Iya. Jadah si RT. Tadi mah gue lagi main kartu diomelin. Sekarang dia enak-enak nono pacaran. Malu adone model begitu. Saya rendah banget ya RT. Lihat, gua aduin sama juragan lu. Kamu mau pinter banget kalau ngomongnya. Tadi pikir orang kita di sini ada apa-apanya, kata orang mah kita pacaran. Padahal gue mah lagi utang sama kamu. Kamunya pinter ngomong banget sih. Nah aja, sih mah gue RT-nya. Warga gimana kata gua? Gan, saya mau ngapor Gan. Kenapa? Tadi kan kita domelin sama RT. Ya. Main kartu. Terus? Sekarang saya lihat tuh di pojok buku Bang Jiun. Ngapain ya? Ngapain? Lagi mau adon berdua pacaran. Mana wadon jelek banget lagi. Buset, gimana? Kalau ngelamar yang bener mau dilihat Serius? dulu. Iya. Namanya. Tadi gue intip dia bener. Ayo kita parahin Pak yuk. Bukan. Ya gue sih emang lagi kesel sama dia. Lah tadi kita lagi main kartu sama dia diomelin. Iya, lagu apa Apa sih? kelakuan kagak semua. Coba yuk kita dari sana yuk. Yuk, yuk, yuk. Ayo, ayo, ayo. Lu, bro. Ah, aku mau sini, Pak. Nah, kalau salah bagaimana? Lah, gue tanggung jawab. Ayo lu bang, bang, bang. Aduh. Udah, ya. Aja RT. Ya. Ayo, Jan. Ya. Ya. Lu begini dia, ya. Ayo. Alasan deh lo. Belum terjatuh lu. Ya. Ayo buruan. Ayo gue liatin. Ya ada dong. Ya ada dong. Kurang ajar si RT, lu lagi main bohong. Gan, gan. Hah? Ngapa lo? Saya main sini Bea. Lu kemana? Saya mau ngangkatin lumpur dikit lagi, belum kelar. Alasan aja udah udah. Serius. Takut deh lo. Gimana ini? Hah? Bonos, Kimo laporan. Si RT lagi pacaran no, di gubuk. Pacaran siapa? Ya nggak gua mana tahu. Ah, kali, gimana? Ah, banyak mau lu. Ah, lu emang sekongkol lo sama si RT lo. Oh, jangan-jangan Bang Kli. Udah, ayo. Yang salah dong. Dibilangin. Enak banget ya. Waduh, orang kenal juragan nih. Waduh, nggak warga ini nih. Pokoknya Waduh, udah. weh, jangan. Tunggu. Aja si RT. Udah main kartu di. Gimana orang ya? Bohongan. Sama siapa dia bini orang ya? Bohongan. Enggak mungkin juga. Oh, Buset. lihat lo. Bini siapa nih digangguin ini? Udah, Gua tanya dulu. Apa nih? Lu ngawin berduaan di sini. Saya kan lagi masuk bicara utang piutang. Itu mah kan alasan lu doang. Gua lagi main kartu, misalnya lu omel-omelnya kan kelakuan lu begini lu. Eh, juragan ini benar. Saya nggak ada hubungan apa-apa sama dia. Saya cuma lagi utang ke dianya. Dia janji mulu. Bohong, bohong. Si Kim mau lapor sama gua. Aduh, bocah begitu didengerin ah. Sekarang gini, lu ajak dia. Udah. Lu tungguin si Kimo. Lagi ini bini siapa? Bini orang RT. Sembarangan aja main pacar-pacaran. Tungguin si Kimo, tungguin si Kimo. Udah jelas. Ini Pak RT. Main pacaran aja bini orang main ganggu-ganggu. Dia mau ngomong, entar dibilang dia mau bohong doang lagi. Bong, bocah di belakang lagi gua adu domba lu rame. Gue emosi sama si RT. Ih, parah amat lu. Atau gue kesel gue lagi main dia ngomel-ngomel dia malah pacaran. Gan, Mau ini? Mau apa ini? Mau apa? Pokoknya Ini dia pacaran bini orang, Pak. Si RT. Bener. Bini Iya, siapa? Pak RT. Dengerin dulu. Iya. Tadi gua lagi main kartu, Terus? sama dia diomelin. Ah, iya. Nah, sekarang dia lagi berduaan sama Wadon. Bener, Teh. Itu Om Bulina lagi utang sama saya. Bohong lo, gua mau kagak percaya. Iya. Bener, Bang. Dia Lu ngebelain dia Wadon. emang bener dia, Bang. Bohong coba. Sekongkol lo. Bang yang suka ngider-ngider tuh. Alah, bohong itu. Sekarang gini, kita jadi si Kimo ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, tahu bukti gimana ntar? Bodoh amat gimana? Ke bawah, sem sem Ayo. No, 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 no. Haluk sama si RT. Pokoknya bodoh amat lah. Ada apa? Gan. Hah? Bener ini, Pak RT. Sekarang lu nanya. Perbuatannya. Bangun dulu, bangun dulu. Ngomong bener, Teh. Lu ngomong apa? Ya, emang yang bener apa adanya ngeliat RT sama Wadon berdua. Ya benernya masa lagi bener sama lu. Cuma lagi utang sama gua. Aku saya mana tahu teh. Tuh kan jelas nih kagak tahu apa-apa pas sebenarnya mah. Lu ngomong yang Jangan. bener lo, eh. Bener mah. Bener tadi bapak kemarin. Kemarin kayak balon lo. Kalau bener lo. Emang saya Apa ngeliat sekarang ini? bener. Dia pasti dia udah bener-bener ini. Ini jebuk aja dia nih. Teh, kalau gitu gua minta maaf ya. Ya, ini kita semua minta maaf ini. Ya. Salah paham ini. Ya. Ada yang adu domba soalnya Pak Kimo. Orang yang kurang ajar meno. Iya, no, dia orangnya, Pak. Minta maaf ya. Ya, saya minta maaf ya. Ya. Udah, udah, udah. Udah, bro, bro. Gara-gara gua juga yang kena. Apes banget ini mah. Kalau boro-boro baju salin. Habis lah gua domelin mak gua. Aduh. Ya banget dah. Tungguin gue dandan dulu. Ya lah dia mah. Eh,